That's it, friend? Yes. Hey, ¿cómo están chicos y chicas? Aquí Bruno007, su agente favorito de YouTube. Y hoy vengo a hablar sobre los tornados. ¿Qué es un tornado? Para empezar es que Thor se tira un pedo y el viento forma un tornado. No, mentira. Un tornado es... no sé cómo explicarlo. Un desastre natural. Ajá, es una mezcla de aire caliente y aire frío. Entonces cuando esos dos químicos se mezclan, forman el tornado. O lo de Thor. También pasa muy seguido. Muy bien. ¿Y qué países tienen ¿Qué países tienen tornado? Ni idea. De verdad, ni idea. Bueno, yo soy medio retrasado. ¿Por qué le dije en voz baja? ¿Será que tengo un secreto? Y el secreto es... soy Batman. No. Para nada. Además, yo la prefiero a Batman. Cuando vi Batman contra Superman, obviamente es Superman. Tiene fucking superpoderes. ¿Qué le importa si es millonario? Mientras que tenga superpoderes que puedas destruir el fucking Batimóvil, da lo mismo. Da lo mismo, o sea... Ok. Vamos a calmarlo. Muy bien. Estábamos hablando de los tornados. Los tornados, qué bueno y qué malo pueden hacer. Bueno, morir y quedar en la historia de la humanidad por a este hombre lo asesinó un tornado. Sí, salir en... y salir en... Estoy medio resfriado. Y salir en la tele. Mamá, he muerto. Bueno, obviamente si tú sales de la tele muerto, tu madre, tu padre también. No. Lo malo, te matan. Sí, los tornados te matan. Era obvio. Obvio que un tornado te iba a matar. ¿Qué iba a ser un tornado? ¡Ay, me va a salvar la vida! No, no te creas que va a ser eso. Además de que por un breve momento tal vez puedas volar. ¿Y a qué me refiero con que puedas volar? En primer lugar, creo que los tornados son Illuminati. ¿Por qué? Ah, sí, estoy sin cuenta. Los tornados tienen esta figura cuando arrasan, ¿no? Si le damos vuelta, esta figura cuando arrasan, vuelta, le ponemos un ojo, es Illuminati. Ajá, sí. Es algo muy complicado. Sí, creo que son Illuminati, o lo conté Illuminati. Esto. Y ahora, sí, el tornado sigue siendo Illuminati. ¿Ves? Mejor. Los tornados son Illuminati, por eso el frío y el calor se convierten en Illuminati cuando se fusionan. ¿Por qué una brisa caliente? Por ejemplo, vapor. La brisa caliente. La brisa fría se le ocurre. ¡Uy! No sé cómo funciona. Sí, es así. ¿Y qué me refería con que podías volar? Y con el tornado te puede llevar para arriba o te puede destruir la casa. Bueno, esto ha sido los tornados. Así que tengan mucho cuidado. Y chau chau.